Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашнин шухӑшӗ пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республикӑра пурӑнакансене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ачасем хӑйсен ӗҫне йӗркелеме вӗренеҫҫӗ. Услам азбуки предпринимательсене хатӗрлеме пулӑшать. Пӗр кӗленчере 700-800 пин йывӑҫ. Республикӑри вӑрманҫӑсем йывӑҫ вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн хутшӑнмалли, хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене памалли май ытларах халӗ. Паян вӑл вӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче хуравларӗ. Ыйтусене маларах та, эфир вӑхӑтӗнче те пама май пулчӗ. Вӗсем тӗрлӗ хулапа районтан тата тӗрлӗ темӑпа пулчӗҫ. Ҫынсене ял ипотекине кама пани те, халӑх театрӗсене аталантарасси те, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртесси те канӑҫсӑрлантарать. Яланхиллех коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем уйрӑмах йышлӑ пулчӗҫ. Икӗ сехете яхӑн пынӑ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче ҫеҫ 65 ыйту ҫитрӗ. Пурӗ 240 ытла ҫын шӑнкӑравласа хӑйне мӗн канӑҫсӑрлантарни пирки пӗлтерчӗ. Эфира тухманнисене те пӑхса тухса хурав парӗҫ. Кун йышши тӳрӗ линисем вара малашне куллен иртессе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри журналистсемпе калаҫасси вара йӑлана кӗнӗ теме пулать ӗнтӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем куллен иртеҫҫӗ. Паян та хаҫат-журналта, телевидени-радиора, электронлӑ кӑларӑмра ӗҫлекенсем Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Журналистсене те, ытти ҫынсене те канӑҫ паман ыйту Чӑвашкредитпромбанк тавра пулса иртнӗ лару-тӑру. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев никама та ҫак йывӑрлӑхра хӑварма юраманнине палӑртрӗ. Кӗҫех шар курнӑ укҫа хывакансем страхланӑ укҫа-тенкӗ илме пултарнине пӗлтерчӗ. Чӑвашкредитпромбанк урлӑ пенси илекенсене те ватлӑх укҫипе кӗҫех тивӗҫтерме пуҫлассине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ ыйтӑва уҫӑмлатнӑ май. Медицинӑри кадрсен ҫивӗчлӗхӗ, демографи лару-тӑрӑвӗ, муниципалитет шайӗнчи вакрах ыйтусене те ҫӗклерӗҫ тӗлпулура. Журналистсене ҫитес ҫултан Шупашкарта сакӑр вулавӑша хупма палӑртни те пӑшӑрхантарчӗ. Вулавӑшсене хупса хурас тӗллев ҫук, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир модельнӑй библиотекӑсем туса вӗсене хупма мар, вӗсене ӗҫлеттермешкӗн. Паянхи куна укҫа-тенкӗ эпир уйӑрнӑ республика бюджетӗнчен ҫак библиотекӑсене ҫӗнӗ компьютернӑй оборудованипе оснащать тумашкӑн. Леш множительный техника пур, уна валли те укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн унта пымалла ваттисем те, ҫамрӑксем те. Хула влаҫӗсем калаҫҫӗ, бюджетра укҫа ӗҫлемест тесе. Эпир каларӑмӑр, эсир тытса тӑраймастӑр пулсассӑн, хӑшне-пӗрне республика шайне илетпӗр эпир, национальная библиотека веденине паратпӑр, ун филиалӗ пулать. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи вунӑ уйӑхра экономика аталанӑвӗ мӗнле шайра пулнине пӗтӗмлетрӗ. Калӑпӑр, промышленноҫ аталанӑвӗ 105 процента яхӑн, ял хуҫалӑхӗнчи кӑтарту 102 процентпа танлашать. Суту-илӳ пӗлтӗрхипе шайлаштарсан 104 процента ҫитнӗ. Ҫурт-йӗр ҫӗклесси кӑҫал 107 процента ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Алимент тӳлеменнисемпе республикӑра мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Ҫул-йӗр правилисене пӑсакансен штраф укҫине парасси йӗркеллех пурнӑҫланать-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри тӗп суд приставӗпе Анвар Закировпа тӗл пулсан. Кӑҫал суд приставӗсем Чӑваш Енре 4 миллиард тенкӗ ытла парӑм укҫи шыраса илме пултарнӑ. Кашни пристава 15 миллионшар тенкӗ лекет. Кӑҫал ку енпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени курӑнать. Алиментпа штраф укҫисене тавӑрасси лайӑх пурнӑҫланса пырать. Вӗҫленмен ӗҫсен хисепӗ кӑҫал пӗр процент ҫурӑ чакнӑ. Шыраса илмелли парӑм укҫи те сахалланнӑ. Ҫакӑ час-час рейда тухнин ҫимӗҫӗ. Республикӑн тӗп суд приставӗ Анвар Закиров пӗлтернӗ тӑрӑх, парӑмлисен вӑтӑрпилӗк 40 проценчӗ укҫа парса татассинчен пӗрмай пӑрӑнса ҫӳрет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев вӗсем пархатарсӑр ашшӗ-амӑшӗ пулнине палӑртрӗ. Алимент паманнисемпе те, ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штраф килсен вӗсене тӳлеменнисемпе те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫул ҫӳрев приставӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе суд приставӗсем пӗрле ҫула тухни тухӑҫлӑ иккен. Авӑн уйӑхӗнче икӗ эрнере ҫеҫ парӑмҫӑсенчен 8 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫан шыраса илме май килнӗ. Унсӑр пуҫне 121 транспорта арестленӗ. Пухнӑ укҫан 30 проценчӗ республика хыснине кайнӑ. Чӑвашкредитпромбанкра укҫа-тенкӗ упракансем хӑйсен нухратне чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен илме пултарӗҫ. Банк-агент Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ. Хӑйсен укҫи-тенкине уйрӑм ҫынсем, усламҫӑсем тата пӗчӗк бизнесри ӗҫлекен пӗрлешӳсем илме пултарӗҫ. Укҫа-тенке Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Мари Республикинче, Мускавра тата Санкт-Петербургра парӗҫ. Пурӗ 11 000 ытла ҫын хӑй укҫине тавӑрма пултарать. Вӑл шутра 1400 организаци. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 пин тенкӗ таран илӗҫ. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен 1%-ӗн 400 ҫыннӑн укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ. Пенси ыйтӑвӗ тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене тата ватлӑх укҫине илекенсене канӑҫсӑрлантарать. Ун пирки ҫамрӑклах шутлама пуҫлани вара кӗмӗл ҫул тапхӑрӗнче те пурнӑҫа ҫӑмӑллатӗ. Шӑпах паян ҫӗршывра пенси тытӑмӗ пирки ытларах пӗлмелли кун. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине лекципе ҫитрӗҫ. Ватлӑх пирки ҫамрӑклах шухӑшламалла тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Сиссе те юлмастпӑр, тивӗҫлӗ канӑва тухмалли вӑхӑт та ҫитет. Халиччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан, хальхи вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫеҫҫӗ. Ҫак улшӑну пенси тытӑмӗнче нумай пулмасть пулнӑ. Анчах та хӑш-пӗр ҫамрӑксемшӗн ку ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Унсӑр пуҫне халиччен СНИЛС пластик карта евӗр пулнӑ пулсан, паян вӑл электронлӑ иккен. Тепӗр ҫӗнӗлӗхе те пӗлмен иккен студентсем. Паянхи кун лекци ман шутпа питӗ усӑллӑ пулчӗ. Эпир хамӑра валли ҫӗнӗ хыпарсем палӑртрӑмӑр. Ҫамрӑксен миҫе ҫулта пенсине тухмалла ватӑлсассӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек лекцисене шкулсенче, университетсенче ытларах ирттермелле. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем нумай хыпар пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпар яланах кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксен ыйтусем те ҫуралчӗҫ. Вӗсене ҫийӗнчех уҫӑмлатма та май пулчӗ. Ҫакӑн йышши лекцисем паян шкулсенче, ытти вӗренӳ заведенийӗсенче те иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Хулара пурӑнса ывӑнтӑр пулсан ялалла ҫул тытмалла. Патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. 2020-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ялсенче илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеме ял ипотеки программа хута каять. Пурте усӑ курма пултараҫҫӗ-и ҫакӑнпа? Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ илме пулать? Хуравӗсене Алексей Зотиков корреспондент шырарӗ. Ҫамрӑксен пысӑк йышӗ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн хулана вӗренме кайсан каялла яла таврӑнмасть. Ӗҫ ҫукки, инфратытӑм начартарах пулни, ачасене аталанма майсем ҫителӗксӗрри хӑратать вӗсене ахӑртнех. Ял ипотекине ҫынсене ялсене илӗртес тӗллевпе пуҫарнӑ. Банкран кивҫен укҫана 3 миллион тенкӗ таран 25 ҫуллӑха илме пулать. Унпа 21-65 ҫулхи Раҫҫей гражданӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Илнӗ мулпа туса пӗтернӗ ҫуртпа ҫӗр лаптӑкӗ илме пулать. Ҫӗр лаптӑкӗ пур пулсан унта ҫурт ҫӗклеме ипотека параҫҫӗ. Енчен те ҫӗр лаптӑкӗ ҫук пулсан пӳрт лартмалӑх вырӑн туянма та ял ипотеки программа пулӑшӗ. Кил-ҫурт хушма хуҫалӑхри хуралтӑсем юхӑннӑ пулсан вӗсене ҫӗнетме те укҫа-тенкӗ парӗҫ. Кивҫен укҫан 10%-не илекенӗн хӑйӗн хушма тивет. Асӑннӑ программӑпа ял ҫыннисем кӑна мар, 30 пин ҫынран сахалрах пурӑнакан хуласенче тӗпленнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Анчах та хуласен ял тӑрӑхӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем пулсан ҫеҫ. Ҫурт тӑвас пулсан та ӗлӗкхилле ял-йыш пухса ӗҫлеймен. Укҫа-тенкӗне подрядчиксем урлӑ парӗҫ. Вӗсемпе килӗшӳ ҫырмалла. Строительство ӗҫӗсене укҫа илнӗренпе 3 ҫулта вӗҫлемелле. Ҫӗрпӳ районӗнче, калӑпӑр, 250 ҫӗр лаптӑкӗ хатӗрленӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнчен те комплексный компактный застройкӑпа 45 пӳрт ҫакӑнта строить туса хунӑ. Паянхи кун тата 25 вырӑн строить тума пултараҫҫӗ ял халӑхӗ. Ял ипотеки программа ҫынсене ялсене куҫма питӗ ҫӑмӑл майсем туса парӗ, тет Александр Петров. Инфратытӑм енчен илес пулсассӑн ку тӑрӑхра шкул, ача сачӗ, сыватмӑш, стадион пур. Лавккасем, предприятисем ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ял ипотеки ҫурт тума палӑртакансен ӗмӗтне ҫывӑх вӑхӑтрах пурнӑҫлама май парӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе пӗлсе тата туллин ҫеҫ усӑ курмалла. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Богдан Адойникова, Борис Андреев. Шупашкарти Заовражный садсен пӗрлешӗвӗ улма-ҫырла пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсенчен пушаннӑ ӗнтӗ. Кунта халӗ кадастр инженерӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсем ҫӗр лаптӑкӗсен чиккисене палӑртаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫак ӗҫе йӗркелеме пуҫланӑ. Ку мӗн тума кирлине ман ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Алӑк ҫинче ҫӑра ҫакӑнса тӑрать пулсан та ку пахча харпӑрлӑхра пулнине пӗлтермест. Кадастр инженерӗсем халӗ шӑпах ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене палӑртаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫынсем ҫӗр докуменчӗсене илме пултарӗҫ. Куншӑн пӗр пус та тӳлемелле пулмӗ. Унччен ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене палӑртас тесен ҫӗр хуҫин кадастр инженерӗсем патне хӑйӗн тухмалла пулнӑ. Вӗсен ӗҫӗшӗн те хӑйӗн кӗсйинчен кӑлармалла пулнӑ. Ҫӗр чиккисене палӑртсан вара тинех вӑл хӑйне хуҫа теме пултарать. Ҫӗре сутма, туянма та пулать. Кадастр тӗрӗслевӗ вӑхӑтӗнче ҫӗр калӑпӑшӗ улшӑнсан хут. Ҫуртсенче те ҫакна шута илме пулать. Хула вара пӗрлехи кадастр ӗҫӗсене ирттерсе ӑҫта тата кам ҫӗрӗ пулнине палӑртать. Ҫакӑ калӑпӑр коммуникацисене палӑртнӑ чухне кирлӗ. Вӗсене ҫын ҫӗрӗ ҫине кӗрсе каймасӑр туртӗҫ. Малашне кӳршӗсем хушшинче ҫӗр чикки пирки те иккӗленӳ ҫуралмӗ. Иккӗленсенех кадастр инженерӗсем уҫӑмлатӗҫ. Картана куҫарни те ниме те пӗлтермӗ. Информацие вӗсем спутник урлӑ илӗҫ. Хӗл кунӗсем ҫывхараҫҫӗ пулсан та ҫимӗҫ пухса кӗртес ӗҫ вӗҫленмен-ха. Шӑпах халӗ вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем йӗкел пуҫтарасса тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫре вӑрманҫӑсене ҫӗнӗ техника та пулӑшать. Хура кӗр лӑсӑллӑ йӗкел пуҫтармалли чи лайӑх вӑхӑт. Шӑпах чӳк уйӑхӗнче вӗсем пулса ҫитсе техӗмлӗ вӑрлӑх параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем лиҫван, хыр, чӑрӑш йӗкелӗсене пуҫтараҫҫӗ. Тухӑҫ хальлӗхе 10 тоннӑпа танлашать. Кӑҫал ӗҫченсене экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ техникӑпа та тивӗҫтернӗ. Кранлӑ ҫӗнӗ машина 14 метр ҫӳллӗш йывӑҫсем патне те ҫӗкленме май парать. Тӑрса таҫта тем ҫӳллӗшӗнчен татма пулать. Ӗҫӗ те хӑвӑртрах пулать. Ҫавӑн пек ҫын нумай ҫынсене привлекать тумалла мар ӗнтӗ. Хамӑр вӑйпа ӗлӗк эпир, допустим, пухнӑ ҫынсене нумайрах унтан чӗннӗ, кунтан чӗннӗ. Пуҫтарма ӗнтӗ вӑрлӑхӗсене халь хамӑрах, хамӑр вӑйпа, хамӑр мӗн туса пыратпӑр, ӗлкӗрсе пыратпӑр. Ҫӗнӗ техника ӗҫе нумай енчен ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан тупӑш ӳссе пырать. Чи кирли вара пухса илекен вӑрлӑх паха та техӗмлӗ пулни. Малтан эпир каснӑ йывӑҫсенчен, пӗчӗкрех йывӑҫсенчен йӗкелсене пуҫтарнӑ. Вӗсем чирлӗ те пулма пултарнӑ. Халӗ эпир пуҫталапӑр чи лайӑх йывӑҫсенчен. Килес ҫул валли хыр йӗкелсене пуҫтарасшӑн. Пухнӑ йӗкелсене Йӗпреҫри сушилкӑна ӑсатаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак типӗтмелли вырӑн республикӑра пухакан мӗнпур йӗкеле йышӑнать. Вӑрлӑх тӑвас ӗҫ вара нумай тапхӑрлӑ. Малтан йӗкеле вӑхӑтлӑх упрамалли камерӑна вырнаҫтараҫҫӗ. Унта тӗрлӗ сортсем ҫине уйӑрма тата ҫӳп-ҫапран тасатма ятарлӑ параппан ӑшне яраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн малтанласа типӗтмелли камерӑна ӑсатаҫҫӗ. 5 стеллаж ҫине 300 килограмм йӗкеле вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене типӗ мунчара уҫӑлма 5-6 кун кирлӗ. Кайран типнӗ йӗкелсене тепӗр хут параппана яраҫҫӗ. Унта темиҫе талӑкран вӑрлӑх пулса ҫитет те. Ҫакӑн хыҫҫӑн ӗҫченсем типнӗ вӑрӑсене пуҫтарса миххе ярса тирпейлесе хураҫҫӗ. Пушӑ кирлӗ мар вӑрӑсене те сая ямаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑмака хутса пӳлӗмсене ӑшӑтаҫҫӗ. Талӑкне вӑтамран 3 килограмм ҫурӑ вӑрлӑх тӑваҫҫӗ. Ӗҫлеме лайӑх, мӗнле каламалла, дружно компанипе ӗҫлетпӗр. Виҫҫӗн районсенче пирӗн 7-8-9 района килет кунта. Вот вӗсене пӗтӗм эпир ҫакӑн пек ӗҫлесе веҫех кӑларса тӑватпӑр, паратпӑр. Хатӗр вӑрлӑха ятарлӑ кӗленчесенче упраҫҫӗ. Савӑтсене тирпейлӗн хупаҫҫӗ, ҫиеле тавар хутне ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Шала вара нӳрлӗхе тӗрӗслеме май паракан кобальт хутне вырнаҫтараҫҫӗ. Пӗр кӗленчере 10 килограмм вӑрлӑх. Вӑл 700-800 пин тӗп йывӑҫ лартма май парать. Шӑпах ҫак вӑрлӑхсенчен вӑхӑт иртнӗҫемӗн пирӗн тавралӑха илем кӳрекен симӗс вӑрмансем ешерме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Валерий Зюков. Кирек мӗнле профессие алла илес тесен те чылай вӗренме тивет. Вӑл шутра хӑв ӗҫне пуҫарма тата ертсе пыма та. Услам азбуки проекта ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Вӑл Чӑваш Республикинче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Пӗчӗк чухне пурте тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ. Кам пуканелле кӑмӑллать, тепри тухтӑр пулса тантӑшӗсене сиплет. Виҫҫӗмӗшсем вара пасарта сутса нухрат тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн йышши вӑйӑсем ачасен укҫа хакне ланса илме пулӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ меслечӗсем пурнӑҫра пысӑк утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе усӑ курса вӗрентеҫҫӗ те пайтаҫӑ пулма Услам азбуки проекта пурнӑҫлакансем. Услам ҫӑлаҫҫисем Шупашкарта кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене йӗркелессинче Старт групп пӗрлешӗвӗн тӳпи пысӑк. Канаш хулинче пулас усламҫӑсене 9-мӗш шкулта вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа бизнеспа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫакӑнта вӗренни мана ӗҫ пуҫламашкӑн ҫӗнӗ пӗлӳсем парать. Усламҫӑсен пӗлтерӗшӗ пурнӑҫра малалла та ӳссех пырӗ, шухӑшне пӗлтерет Виктория. Кунта хӑвӑнтан нумай килет. Мӗн чухлӗ аванрах ӗҫлетӗн, ҫавӑн чухлӗ санӑн тупӑш нумайтарах пулать, тет пулас пайтаҫӑ. Кунта килнӗ ачасенчен нумайӑшӗ хӑй ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленет. Ачасене ушкӑна пайласа палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама, тупӑшпа тӑкака саплаштарма, бизнес-плансем ҫырма вӗрентӗҫ. Ӑнӑҫлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Республикӑри усламҫӑсем уҫӑ калаҫура хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ, усӑллӑ канашсем парӗҫ. Налук, право ыйтӑвӗсене те хускатӗҫ. Вӗренӳ хыҫҫӑн шкул ачисем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Курссенче пӗлӳ пухнине ҫирӗплетекен хут парӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ тумтир туянма май пур. Анчах хӑшне суйламалла? Ермак ярмӑркка илемлӗ те йӳнӗ. Ҫав вӑхӑтрах паха тумтирпе савӑнтарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмаркӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмаркӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.